Ahí está, mira qué lindo. Bueno, el tema es así. ¿Solés mirar los pasacalles, Patrick? ¿Sí? Bueno, siempre hay historias con los pasacalles. En los pasacalles aparecen siempre cosas interesantes. Nosotros lo que queremos hacer es que vos veas lo que dice este cartel o pasacalle, como sea, y que ustedes vayan improvisando. ¿Está bien? Dale. Está bueno, dale. Ahí va. Primer pasacalle, primer cartel, por favor, director, por favor, dice ahí. ¿Con qué se limpian los ascensores? Últimamente que huelen tan mal. ¿Por qué? Ahí está. Una música con esto. A la Música cuenta con de esas letras. 1, 2, 3. ¿Con qué se limpian los ascensores? Últimamente que huelen mal. ¿Por qué? ¿Por qué no limpian los ascensores? Que últimamente huelen mal. Ya no se puede ni pisar, me voy a desmayar. Ahí de siguiente, Piroca. Ahí dice, querido vecino, 3 cosas. No se ¿qué dice? No se sacude nada sobre el patio de los otros vecinos. ¿Después qué dice? Eran 5 pesos. Rata coluda. ¡No! Es una rata coluda que tiene una batida impresionante. ¿Pretendés que te los alcance yo? Dice, qué mala onda. Hagamos la primera parte que dice, querido vecino, repetímela. 3 cosas. No, querido vecino. Sí. No se sacude nada sobre el patio de los otros vecinos. Eso. Ahí está. Improvisando Fatty Flow aquí en Noche de Show. Querido vecino, ya no se sacude nada en el patio de los otros vecinos. No, querido vecino. ¡Vecino puerco! Ya no se sacude nada en el ¡Vengue! patio de los otros vecinos. No se asesino. Siguiente. ¿Qué dice Piro? Hoy martes, reunión en el hall. Hora 18:30. Temas a tratar, ruidos molestosos, bendición del edificio por posible fantasma también. No, hay que matar a Kelo ahí con su supervisor. Está fea. Ahí arrancamos, dice. Reunión en el hall. Hay una reunión en el CAL a las 10:30 y los temas a tratar son muchos y no se cuentan, porque hay una reunión en el CAL a las 10:30 y los temas que van a tratar son muchos y no se cuentan. Hay una reunión en el CAL a las 10:30. Se Siguiente. necesita empleada medio tiempo que no sepa hacer nada. Ya. Pero ¿qué dice? Que obedezca. Se necesita empleada medio tiempo que no sepa hacer nada, pero que obedezca. Ando buscando una empleada que no sepa hacer nada, pero que obedezca. Dice, necesito una empleada Sí. que no sepa hacer nada, Ajá. que solo me obedezca. ¿Ah, sí? Que solo me obedezca. ¿Ah, sí? Necesito una empleada ¿En serio? que no sepa hacer nada, Legal, yo. que solo me obedezca. Ah, sí. Que solo me obedezca. Sí. Yo necesito una empleada Ajá. que me cocine empanadas y que me obedezca. Sí. Que no sea tan terca. Muy bien. Muy bien, Patrick. Impresionante. Patrick Gracias. Excelente lo tuyo, hermano. Gracias también acá a nuestro amigo el argentino que acompaña. Bueno.